Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for a $1 Million Amazing Story 2025. Dito'y Lagkip Di Napalabas. Jerry, santang agbagay. Apay kunam? May sak a mestra, idinto ta may sak kalaeng a tricycle driver. Agarim kalaeng yanit sa bali. Ngam ay ayatan ka una, Minerva. Idi at dati pa lang iti high school. Inuray ko lang graduar ka iti kolehyo. Ama baling kaharpen. Isang pang-aasim, Minerva. Ayatan na kumamit. No maminsan manong name kat husto ni Minerva. Saan kaming agbagay agsibudta. High school graduate aklaeng idinto ta isuna kat may sang maestra. Abag iso kami idi manong name naggraduar kami ti high school idi matay di tatang. Kat siya kun tinangisakad manong name ti panagbiag mi kininanang kendi kiti duwapay akakapsat ko. Siya kun tinagbalin nga ama dagiti kakapsat kumano. Iso nga, simrega kiti construction, aginggang idi amukon dagmaneho kan nakaalaak kun ti lisensya. Nagpasadak matin iti tricycle manong name. Kang kanayon ko idi manong name nga mapan or-orayan ni Minerva tapno siyak ti pagluganan na. Ngimilikliklikan na. Gabo siguro tadyak kayat nga alain ti pagpleten. Wen, ngimsa naglatangan nagsarday. No anak nagsubli-subli ak ket aramidek. Iso na pang kumanin pinasyar manong name. Adda ka manen, Jerry? Talaga adi ka kayat. Apay ngamin adi mo ituloy ti panagbasam. Marigatan na ke. Siyak ti mang bibiyag kada kami ta, ulila kami ni ti ama. Ngem challenge ken ka daytoy, Jerry. Kaba elam no aramidem. Sige. Aramidak ti amin. May bagay aklangken ka. Kat laglagabim ko ma. Ipatpatig ka unay-unay, Minerva. Nagbalin nga rod nga karit kaniyak day tangem baga na manong nemi. So nga tinaramid ko. Agpasada ak manong nemi iti rabii. Agmalmalay mak 6 to 6 agpasada ak. Kininto nagawid ak, mga anak laing manong nemi, kat mabanag ka, sumubulat ni sa malipay nga tricycle kadagpasada ak. Numabadnug ak, agin na ak. Numakaturog ak, iridip ko. Makaorno ak lakid di manong nemi, di pagmatrikulak, kaya di panaglukat ti klase, kaya ituloy ko tagbasa. Kaya't ko manong nemi, iti agbalin nga accountant. Naganroon nga road manong name kit idi adda ko niti second year college. Ay, napangkumanin pinasyar ni Minerva. At dagahim na kauna kaniyak. Awen, ni Engineer Albert Dejay. Nobyo kon, ken maplamplanon ti kasarmi. Kastagayam. Nagsakit manong name. Engineer, ti sinungbatan na, tinaklon na. Iso da ito ni Engineer Albert. Kit ko na ang maplamplano pa yung ti kasarda. Nasaktanak man. Ngam deta manong name, panakasakit ko, panakapasaktak. Isumat tinak, ad-adangan nangigubatan manong name, tinak panagpasada. Agpasada kiti bigat, sakbay nga inak agbasa, kalbasan nga agbasa kiti maudi nga subject ko ti aldaw, pasada ak, mga aldawak. Sakto man na nagpasada, kalbasan ti klasak iti malem. Agpasada tupay ti rabi, manong name ket an-anawaan nak ni nanang. Anak ko, agin na nakamit, ang mga no agsakit ka. Kabaylag ti amin nanang. Agpasada kiti bigat, sakbay ti klasak. Sakto man na nagpasada, kalbasan ti klasik iti malem. Ken uri ti rabi, tapno adagastusak nagbasa. Ngem, dakdakil ti po ka mo, nagsakit ka. Mga asinapod Diyos, nanang. Saan nakabaybayan? Wanggayam, nanang. Kumusta mat itanda Minerva?
nag-asawa na ka ni matlaing ka ni engineer? Awan tinaangay akasar. Ano ya? Tingkay nangigan papagayam kiniso detoy ti teaser. Detoy pagkasalitaan ni pagayam nga Jerry iti Lawag City. Nga iso tinapili nga best letter of the first week iti bulan ti July. Iti programa ti nga lagip ti napalabas iti Action Radio DCJ Silawag. Iti agtultuloy nga Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award Search for $1 Million Amazing Story 2025. Babayan ka ni Reynaldo Ray Fiesta iti Honolulu, Hawaii. Ken ti programa ti nga lagip ti napalabas iti Action Radio DCJ Silawag. Ni manong new Nemi datoy Nemi Ruiz. Kahit no kasano nga nangabak na ito pakasalitaan ni Jerry nga best leader of the first week. Isundutin nakituloy yung istoryain madamdama ka na kayo. Takayat kong paipalagip madama kayo nga agbuibuya dito page ni paring Ray nga Reynaldo Honore Fiesta Sentenciador Award page. Pakishare ken pakilike dito nga page ken no saan ka pa nga nagpalo pakipalo. Gramo metan ito YouTube channel ni paring Ray ti pakabuyaan nyo dito yung video. I-like yo, i-share yo, sayo asakay ag-subscribe nukas pagadikan ta saan kay pailaing nakapag-subscribe iti Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award YouTube channel ni paring Ray. Kaya kahit kong ipalagip dagiti Raquel nga premyo nga gururay ka dagiti mga bak nga surat. Agasam malaksid iti weekly and monthly prizes sa dito gururay ka na kayong grand prizes. Grand winner umawat iti 50,000 pesos. First runner-up, 30,000 pesos. Second runner-up, 20,000 pesos. Third runner-up, 10,000 pesos. Ken, may isang special award nga umawat man iti 5,000 pesos. Nagangato, di ba? So, ngayawis mi iti pa nagsurat yo. I-computer yo sa iyo isan iti email address ti mo tibiyang nemiruiz@yahoo.com o saan kat nemiruiz123@gmail.com. Okay, kasano ngamin nga nangabak? Kasano pintas dito pakasalitaan ni Jerry? Challenge kang kuwana. Dahil pa ng challenge ni Minerva kang kuwana. Kahit naadaan iti napintas nga namnama iti maamuan na nga saan gayong nga nagkasar da Minerva kini Engineer Albert. Iso nga tinaramid na impasnik na nga talaga. Tinagpasada kan nagbasa tapno makapagturpus isuna. Kwen, aging ka nga pinasyar namanen ni Minerva iti maysa nga rabii. Nabay gati kay may Jerry. Busy iti pa nagpasadak kan pa nagbasak. Kanamangan kunak no at pala mangiparit. Ni Engineer Albert, awan di jayen. Imbagta saan ko na ipaitibagik ko na. Adumet gayam tinubyan na. Iso aday jay nasikugan natin kasar na. At nga tamot namnamak? Ipasnek mo ti agbasa. O makitam, usto ti kunakken ka. Kabailam no armiden. Agamanak. Sikat ti may sa kadigidi kang runahan nga inspirasyon ko. Agamanak, Minerva. Wine, papagayam mi talaga nga naikan ni Jerry itinamnama. Kamatayang baga na nga talaga nga ni Minerva tinagbalin nga inspirasyon na. Wine, aging ka nga nagturpusen ni Jerry kat inawis na mat idiam da Minerva tapno mapanda magkipaala. Kadimbaga ni Minerva ananusan na tinyanted na nga regalo. Adadan tiragsak gagayim kakamsat ni Jerry idi rumwarin ti resulta iti pa nag-exam na. May san nga nanay nga CPA, may san nga nanay nga accountant man. Aging ka nga nag-apply ket tinawagan dan tapno sumreken. Ket nang opisina nga rod ni Jerry iti may sa bangko
Kada mo yo, mapanalatalan si tricycle nga paspasada na ta. So pagluganan na, service na. Wahen, kat no masapa nga rumuar, itibigat, no ta pasahero na, pick upan na, sana mapan itulod, sana to mapan sumrek ti pisino. Kat namayatan na ta, balikas la arkilanan na di pan naka-boundary na, nga mangusar ka rin yung tricycle nga us-usaren na. Aging ka, nga na pa naman yung pinasyar ni Minerva Kalpasan Team, inam nga bulan ang mga opisina ni Suna. Ninanang natin ang pastrek, Mr. Accountant, kunana. Alawan sumrek ka, tayabak ni Maestra Minerva kunana. Ninanang ko talaga. Adda ni Mr. Accountant kunanakit din. Sana yung pasaruno, Maestra Minerva kunana. Oh, gusto mo't nga mo May saka accountant kat may saka mat nga maestra. No idikit ko nang nga saan tang agbagay. Agbagay tang mat nga taitan. Accountant kan maestra. I love you, Minerva. I love you too, Cherry. Yes! Nakaraglag sa akin da dua aging ka nga natulagan ti kalaysada. Meaning, isudamat lang ti nagkatuluyan. Da mestra ken ni accountant. Nadanda iti kabukbukudan nga balay kan talong anak. Duwada nga trabaho mangisuro ken mga opisina. Talong anak da ket natulungan damet. Natulungan matlayang ni Cherry da kiti tuwa kakabsat na nga nakapagbasa ket nakapaggraduar damet. Napintasan ti biyagda. Kinawanan ti sapulan pay ni Jerry, iti Diyos, no di kat kang kanayon, kapanang trabay ni Apo Diyos kadakwada nga gasawa, ni nanang na, di kakabsat na, kang runana unay, di kiti anak da. Dada nga rod, tinagpatinggan, papaghayam ti pakasaritaan, ni paghayam tayong Jerry, iti Lawag City. Kahit agaman tayo nga rod, kada tayo nagdengag kan nagbuya, kadaging gan tumanen sa balipay nga sa balin tumanen video nga may upload dito'y page ni Paring Ray ken iti YouTube channel na pamagayam ngayon kay tumanen mabuya ken mangigan. Kablawan teman dagiti kang kanayon nga buybuya aglalike ag i-share ito'y video dito'y page ken pa YouTube channel ni Paring Ray kaskad Novelin Ramos ni Ederlyn Lazaro Gamayon Bareng, Gregorio Servania, ni Feragacos Bacani, Noralyn Perdido Tamalay, ni Mr. Aurelio Fiesta Jr., Delia Galang Galagak, ni Marlene Cabanag, ni Naida May Gawiran, ni Pablo Kel, stamatan ni Fred Ruiz, Merly Viray, Lita Acorda Cabi, stamatan ni Pilomena Mateo, ni Bobby Palada, ni Bob Galien ni Levis Odraner baliktad na ito Bernardo na pinaliktad na kaya siyempre na ito yung pag-ayam yung manong yun Nemi Ruiz kikita na tumanente sa balipay nga video.